It's Honey for YouTube channel here. Zadziwika, nyimbo ya Linny Sangayimbe ku Joni ndi Kwina Kulikonse. Akatswiri awiri odziwa kuyimba nyimbo mwaluso kwathu kuno. Dr. Namadingo ndi Agides Chalamanda akuyembekezeka kuyimbira limodzi mwezi uno wa Septemba mdziko la South Africa. Mayimbidwewa omwe adzichitike ku Cape Town pamwambo wotchedwa Spring Show pa 25 September mchaka cha 2022. Kukapezeka konso oyimba ena amdziko lomwelo. Dr. Namadingo ndi Agide mbuyomu anachuka atayimba mashapu yawo ndipo kubwereza kwa nyimbo ya Linny kunapangitsa Agide kuyambanso kupeza mwayi womayimba ndi kumayitanidwanso ku mashow. Ayi ndithu Dr. Namadingo athandizira kuzukanso kwa Agide moti mashapu yawoyi inawoneredwa ndi anthu pa dziko lonse lapansi kupitirira ka 2 million pa tsamba la mchezo la TikTok. Koma pomwe anthu amene atakapezeke kumwambo mdziko la South Africa amayembekezera kuti awiriwa akayimbanso limodzi nyimbo za mashapu yawoyi. Zadziwika kuti izi sizikhala choncho malingana ndi kuyankhula kwa Dr. Namadingo yemwe ndi mwini wa mwambowu. Poyimbapo kuchoka ku South Africa komwe akuchita zokonzekera za mwambowu anati nyimbo ya Linny pamodzi ndi mashapu ija eni yake ndi a banki ya FDH kuti nzovuta kuti azayimbe. Iyeyo anapitiriza kunena kuti malingana ndi mgwirizano wawo omwe anasayinirana ndi banki ya FDH pambuyo yomwe amatulutsa mashapu imeneja, nyimbo imenejayo singayimbidwenso kwina kulikonse pokhapokha atagwirizananso kapena atalolezedwa ndi ya bankiwa. Mgwirizano umanenesa kuti akhoza kuzayimba nyimbo imenejayo kwina koma patakhala chilolezo kuchoka ku bankiyo ngati eni a nyimboyi. Sitingayimbe nyimbo ijayo ku show iliyonse ndipo sitiyimba kuno ku South Africa. Mashapu imeneja eni yake ndi a FDH Bank ndipo sitingayimbe mpaka eni yake a nyimboyi atipatse chilolezo, anatero Dr. Namadingo kutsimikiza kuti sayimbadi nyimboyo pamwambowu. Iyeyo anatsimikizira anthu onse omwe apite kumwambowu kuti ngakhale sayimba mashapuyo sizikutanthauza kuti shoyi sikakoma popeza achalamanda akonzeka kukayimba nyimbo zawo zonse. Zokonzekera za mwambowu zili mkati ndipo iyeyo ndi wokonzeka kukasangalatsa anthu onse obwera kumwambowu popeza pakadali pano ali ndi bandi yake ya anthu asanu ochoka mdziko la Zambia omwe akupanga limodzi zokonzekerazo. Kwa iyeyo akuti alibe phuma lililonse ndipo anthu akaona Namadingo weniweni kumwambowu. Kumbali yawo Agide anati kuyimba ndiye ntchito yawo ndipo sangachite manyazi ndi kunjenjemera ndi chinthu chomwe chimawapatsa ndalama zozisamalira pa moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Kwa iwo akuti ndi chinthu chapamwamba kwambiri kumbali yawo kuti akayimba ku gulu la anthu osiyanasiyana omwe ena ndi akuno ku Malawi ndipo ena ndi amdziko lakunja ngati la South Africa. Mashapu ya Agide ndi Dr. Namadingo yomwe imatchuka ndi nyimbo ya Linny inapangidwa ndi kuyimbidwa nthawi yomwe iyeyo anali woyimira banki ya FDH mchaka cha 2020. Pakadali pano Dr. Namadingo yomwe ali pansi pa kampani yotukula woyimba ya Universal Music Group watulutsapo nyimbo zingapo mchaka chino monga nge shuga bafumu bane ndi tikamadzapita. Atadziwika mbuyomo ndi nyimbo monga mtendere, sinjenjemera, msati mseke ndi dzina pamene ankadziwika ngati woyimba wa nyimbo zauzimu. Dr. Namadingo anayimba nyimbo ya mapulani mchaka cha 2020 yomwe anachuka nayo kwambiri. Kuchokapo analengeza kuti iyeyo siwoyimbanso wa nyimbo zauzimu ndipo adzimba nyimbo zilizonse zomwe zingasangalatse anthu zomwe ndi zauzimu kapena zachikondi. Atatero wayimba nyimbo monga iliyonse, wangzolenge, adowana, perfect, mule ndi zina zambiri zomwe zakhala zikutchuka ndi kusangalatsa anthu osiyanasiyana mdziko muno komanso komwe iyeyo amakhala pano ku Zambia.